am brother Ephraim Tirki and I belong to Prado Society. Previously, I was a Franciscan and I was there for 26 years. But when I learned that the Prado members, they remain with the poor, they work with the poor, they die with the poor. And I am trained in Franciscan brothers that my profession is to teach in the school education line. And so I like my profession and I am here for the slum children to work among them and to give them a life, because each person has got the birthright to be educated, to live as a good citizen. Good citizen, that is to be a social mind, to be help for the country, not to be a robber, not terrorist. Die Ärzte für die dritte Welt, allen voran Dr. Waldmann, haben die Schule hier in Kolkata initiiert. Bruder Ephraim wurde ein enger Freund. Wenn jemand auf dich zukommt, ein fremdes, junges Mädchen und sagt, Doktor, ich bin so glücklich, dass ich hier sein darf. Und dass ich das so cool. Dr. Waldman, Werner Waldman, I met him in 90 and he gave me a push that you have a thinking and ability to work for the education. When I told him that I would like to make a small hut to have children in the slum area and all this, so he was very much pleased and he has helped, and this is, without his initiative, I think would not have come up so much. Die Schule hat sich genauso entwickelt, wie der Ephraim es gesagt hat. Mit diesem ersten gottvertrauten Satz, I will do, Lord knows, war praktisch der Urknall geschaffen. Die erste Zeit war das praktisch nur irgendwo an einer Mauer, ein paar Tafeln und davor sind ein paar Kinder gesessen und haben A, B, C, D und sonst was gelernt. Und plötzlich hat er hier heraus den Santragachi einen Grund gekauft. Und das Erste, was er getan hat, a big wall around. Dieses Eigentum gehört mir. Und das Nächste, was er getan hat, er hat ein Flugdach gemacht, damit es einen kleinen Teil dieses Grundes nicht hineinregnet. Und als Drittes hat er sich 30 und noch einmal 30 Kinder ausgesucht, die zu jung für die Schule waren, die also in der Nursery-Klasse gerade angefangen haben. Und er hat gesagt, das ist die Nursery-Klasse, die nach 7 Jahren die Großen sein werden. Und diese Nursery-Klasse werde ich lehren und die werden die Vorreiter sein für die, die nachkommen. With the 7 children, I started in open air. And I used to remain in some other place as in a rented house. And I used to come, and in the beginning, I used to go house to convince the parents, the guardians, to send their children for the school. But they were objecting me, and they were said that you are a brother and you want to make Christian to our children. We will not send. And what is the use if we send to the school? If our children are getting some money by collecting some papers or charcoal or doing some manual work. So they are happy with the 5 rupees or 10 rupees. So if we send the children to your school, they will not bring any money. But then I convinced them about the education and change of life. And this is what now 535 children we have got at present in our school. In der Nähe der Schule wurde auch ein Krankenhaus von den Ärzten errichtet, wo man sich um tuberkulosekranke Kinder kümmert. Die kleinen Patienten werden während ihrer Genesung dort auch unterrichtet. Es wurde mir oft vorgeworfen, dass ich eigentlich etwas tue, was keinen Sinn macht, weil der Tropfen auf den heißen Stein sofort verglüht. Weil
wenn das Kind eine Lungenentzündung gerade überstanden hat und die Verhältnisse gleich sind, wie sie vorher waren, so ist die Wahrscheinlichkeit, dass dieses selbe Kind in 6 Wochen wieder Lungenentzündung bekommt und daran stirbt. Und ich musste zu der damaligen Zeit zugeben, dass ich keine Ahnung hatte. Jahre später konnte ich hoch erhobenen Hauptes sagen, ja, wir tun ja viel mehr. Der Tropfen, der so irgendwo in den Hirnen vieler Leute, der nichts bringt, der existiert nicht. Der wird ein Bächlein und aus dem Bächlein wird bei vielen, vielen, vielen Menschen dann ein Fluss. Now they are busy writing and studying. They don't want to remain at home. What are you doing in the school or in the hostel? They are asking nothing. They don't do anything. They stay here, they eat, they sleep, then they go school. That's all, nothing. We say. Slum areas, those are, their parents are also in slum, roaming about all this. They have nothing to eat. First of them, they have to be civilized, then they have to civilize the next one. So Yes, step by yes. step, all Yes, become yes. in a mutual way Sure. students. Good. Those who come and see here, it is really paradise. Yeah. And these children from the slum, they can't imagine, therefore they don't want to go back. No. Yeah. Yeah, we have to. I thought they are only staying here till they have kept up the least. But you make him a whole training for a whole life. Whole life. Foundation, we want to make it. So, if he wants in, you don't get lost anymore. No. So once they get proper training and all this, they will be good in life. Yeah. So the best do the children would be get tuberculosis and come to the Come, one more step. Let's see a little tuberculosis. You have a lightning protection. Pardon? You have a lightning protection. Yeah. Here we had, but the monkey came and destroyed it, you know. Ah. Here we had lightning protection. We have to fix it again. We had fixed it. The monkey 2-3 came and shook and broke it. Monkey. Monkey, Wild one. wild one. Oh my. So now we have to make again. All the refugees from Bangladesh. Those. That Lately? it's already 3 years. We are not working for the purpose to get. We want to educate and give the education of knowledge, to spread the knowledge of education to all the parents, the guardians, and especially the children. They should be changed in the next generation. And to get, I think I have till now not thought about getting anything. But it is the satisfaction what we get through our work, and the love of God what we feel in our heart. That is the great thing we get, and this is I expect. Wenn wir zum Beispiel diese Nachhaltigkeit nicht mehr bringen würden, wenn wir weggehen, so würden die Leute zurückfallen in die Zeit vor unserer Ankunft. Und es wäre vor allem so, dass die Kinder nicht mehr in die Schule gehen könnten und die Kinder nicht mehr die Chance bekommen würden, aus dem tiefsten unteren Armutsstand in den minimalen Mittelstand hinaufzukommen. Die Notwendigkeit des Wiederkommens ist einfach fraglos. Irgendwann einmal, das wird es schon einmal geben. Nicht? Das wäre der schönste Tag, wo Sie sagen, wir brauchen euch nicht mehr.